Phai kaham joto khubo 24 digital media channel nai tongnai takhum khurao no. Tini ni sal 18 August 2024 ni sari yo Kumarghat Unakoti Tripura wo keha rally ktor khe ha. Aro rally yo uaingsa hing ya mani, Kongbara hing ya mani, tribal uaingsa upojati jati hinglai ya mani tini yo aro pa manang je broi hing yag nai, kla hing yag nai, satro school snungnai, joto tini yo ro Kumarghat wo bara tongnai hing di, phathar ni hing di, pa manang ye sampham ni para ni takhum khurao phai ye keha Kumarghat wo keha rally ktor khe ha. Abo rally part part tong ou, doctor, staff doctor, tini yo student bai kma bai khe, tini yo jobs bai khe, tini yo rally ktor khe ha. Abo rally khe kma bo ye khe mi ha hing khe nrao joto no si ye tong khna Kolkata wo brekhe incident ong ye thanng. Kolkata wo keha broi doctor tong ou, bung no duty khe paimo ni yakgu bung rest la tong phuh wo, bung no aro ni samung hamya tangnai rao bai khe ye bung no phai ye, bini room wo thanng ye, bung no romphre yag ha. Romphre yagmo thaohphi ya bini yakoung ni je mkreing rao pho no, yaphang bai yaphang ni mkreing no ekhe skaoh khaoh ye, mkreing rao bairi khaoh yag ha. Tini yo bini private part, bini private part rao wo asuh jora khe ksa rao nuh yag ha, gorna rao wo ksa, akhe kunthai thui pho no phai ou, mkoih pho no thui rao phai ou, abo dei khe bini sai lamai ya khe romphre yagmo no nuh ye tini yo Kumarghat wo bini justice ni baoh ye, Bharat haktor manang no bini baoh ye justice saing ye tei ou, are phi pho tini yo Kumarghat wo pho chini Tripura ni ong ye bari khe rally ktor khe ha, aro rally yo pa student rao maising yag phai ha, keha jati sainglai bani keha brouh no pal romphre yagmo no hing ye tini yo pa khasalai ye no tini yo gan richahlai ye tini yo bini baoh ye je bung no bodei khe khemo no justice ongnaima baoh ye tini yo bangma brouh rao tini yo ro rally yo participate khe ha. Phai di hing khe taoh wo chung abo rally no nai ye nailaigra na. Acha, tini oro Kumarghat hospital wo nang phai ye ro mai yag phaimo le kmang bo ya, abo no sa sakhnari ga di ha. Kolkata wo keha doctor broi no rape khe búthaihmo ni baoh ye, abo ni baoh ye chung ro wo justice sai ni phai mi. Hing khe ro wo chung jati dormo chung lai ya. Chini broi rao no akhe kosto dukho khe búthaihmo ni baoh ye, abo ni baoh ye chung justice sai ni phai ou, asuh no khe. Hing khe nini mung khe? Aini mung khe Pushpa Nepali. Nung khe mtui para ni? Ang khe Korati Chora ni. Hing khe ro khe, nung khe hospital ni staff de na student de? Ang khe student se. Mtui school ni? Kumarghat Girls Higher Secondary School. Acha. Nini mung khe? Ojita Reang. Acha. Nung pho pa nang keha school ni? Nini? Pritika Reang. Acha. Thank you. Aini mung khe Pritika Reang, jar pho ang joto no tini sirimo dei khe joto, simo dei khe Bangla kau bai sanai ha. আমার নাম হলো প্রীতিকা রিয়াং। আমি একজন ছাত্রী, কুমারঘাট গার্লস হাই স্কুলের ছাত্রী। আজকে আমরা এখানে আয়া উপস্থিত হলো একজন কলকাতা মহিলা ডাক্তার মৌমিতা দেবনাথ, তার জাস্টিস জন্য আমরা এখানে আয়া উপস্থিত হইলাম। সবাইকে ধন্যবাদ।